Dengan takut, ndeq perlu takutan mati tecabut nyawa mule iye kesanggupan yang mule sanggup. Saq perlu takutan. Ini ciri-ciri dengan takut adalah gemar, demen, kelebet, berusaha gawe amal soleh. Isti'dadan lil mauti, siapkanlah untuk kematian. Napi dait seluaran dewek pelungguh sami bilin dunia niki. Nikilah dengan takut mati. Lamun dengan begigit niki jaq dengan leger itu. Montor penggintah. Bangket penggintah. Iya, lihat bilin nani-nani mu berembe, moksa irup tulak malik, borongan bani. Ande taq ngaji doang macam penggintah. Dan dia muka lalu kanduk ni mantanget, ololet bansuan. Nani muka anu bare dateng temui bare. Ih, berembe ya. Padahal temui niki wan taq bejulu ke nendeka dateng. Oneq nge-SMS lagu dina buka HP. Maka-maka oleh ngaji ton baca, ternyata jam 4 tong SMS kena ampura ndeq mau dateng. Insya Allah lain kali. Kebetulan ujan beleq ti. Ia menanti. Nganti naruh ni montor nido. Mau montor nido. Dawek baginda Nabi berembe tetuna tekangan. Ijau wasilah. Betul-betul cinta bertepuk sebelah tangan. Beliau dengan pilihan yang mantap, misalkan, anden ya pilih doang, setengah umatnya beliau ya tambah dalam surga, pilihan ini cukup. Laguq Nabi mun pilih, syafaat mun pilih. Syafaat niki, nenten teicanin ojok dengan-dengan saq soleh, ia kena salafus soleh, dengan-dengan julu saq soleh. Para sahabat, para tabi'in niki orang-orang salafus soleh. Nah, walakinnaha lil mudznibin al khatta'ina al mutalawwitsina. Akan tetapi syafaat niki kulit ojok dengan saq bedosa, kulit ojok dengan saq bekecuma isiq salaq, dewek pelungguh sami, ye ya teicanin syafaat. Yang pun momentum Maulid adalah momentum suasana renungan. Syukur dewek pelungguh sami saq tepinaq siq Allah Ta'ala jari umatnya beliau, sambil saq muhasabah, hitung, introspeksi tadah ruan diri, napi berembe ruan kepacut eleq agama saq uwi. Itulah momentum. Hamara-mara meniki. Dawek selawat jolo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali. Anta أنت مصباح الصدور. Alhamdulillah. Kerang-kerang tingkatkan selawat. Dendeq bae yaq bebase kene napi salaq, napi dose. Andeq tiaq tekican penyungkan, dendeq bae yaq bebase kene ape bae salaq, karan saq meni lalo. Oh, deweq pelungguh sami, ie toq gudang salaq, gudang dose bande. Tetu ne jaq ndeq tuah badeq lalo nyopet, yaq lalo ngerampok, yaq lalo nipuq, lalo kembe ndeq tuah, laguq lueq salaq karapan Deside Allah Taala. Hanya para nabi doang saq mausumun terpelihara leq dose kodeq, napi lagi dose beleq. Lamun deweq pelungguh sami jaq ie taoq dose salaq. Ndeq pun kanggo ye kene, ape ye salaq? Ngaji tetep, sembahyang tetep, sembahyang saq ndeq enget jok Allah Taala, bae nu salaq. Ye? Nganggur-nganggur bae saq pikiran macem-macem masih anu salaq. Ndeq temasaq lain-lain, yang pun engkah bae yaq bebase, sampunan bae yaq sugul kalimat sekene ape salaq. Ye kembeq kejaq pok saq meni lalo ape bae salaq. Oh, anu lueq salaq. Sugul doang kalimat niki anu salaq. Mar niki. Dawek. Ka'ab bin Ahbar radhiyallahu anhu bebase beliau, "إذا كان يوم القيامة يرى آدم عليه السلام واحدا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم." Nah, apabila terjadi kiamat, mun serminan si Nabi Adam alaihi salam salah sopoq dari umat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ye mun serminan umat Baginda Nabi nike يساقون إلى النار, kenyeken tegeroh, kenyeken tejojol, yaq tame jok dalem nerake. Ya kan, irup niki kan berakhir kan. Dengah siaran-siaran sawiq kan, kodeq mati niki. Itu kan. Malik hak bajangan endah mati niki daya. Pelungguh pira? Lemaq pira? Hah? Dendeq ragu, mati niki yakin. Menu maraq ruen dengan takut. Nah, pe. Touch screen. Selamuq dengan mati kembe ndeq taon. Ite ya mati. Nggih. Jadi, mati niki adalah yakin. Suatu hal yang yakin pasti terjadi. Lamun ndeq kayun mati, ndeq irup. Ite tetep jauh soal niki. Due niki mbe jaq lumbar tetep jauh. Irup mati. Tame jok pawon, irup mati. Ndeq mati, irup tuah, ndeq irup mati tuah tuh. Tame jok jeding, irup mati. Taek lolon kayu, irup mati. Lueq dengan mati taek, mati teriq lolon kayu, ndeq, ye bih irup. Lamun bih irup, ndeq mati. Saq perlu tetakutan adalah niki, apire jaq beduit sangu eleq kubur niki. Ie perlu hak tetakutan. Laguq takut-takut begigit leq bale ton takut. Ndeq bani mati. Iya. Dengan lamun ndeq bani mati, entan dengan takut, ndeq perlu takutan mati tecabut nyawe mule ie kesanggupan. Saq perlu takutan. Ciri-ciri dengan takut adalah gemar, demen, kelebet, berusahe gawe amal soleh. Isti'dadan lil mauti, siapkanlah untuk kematian. Napi dait seluaran dewek pelungguh sami bilin dunie niki. Nikilah dengan takut mati. Lamun dengan begigit niki jaq dengan leger itu. Takut mati ndeq. Tame jok kokoh. Bejauhan. Irup mati, irup mati enggak anu. Lamun te ndeq irup tulak, mati tuah. Lamun te ndeq mati, irup tuah. Ya pun alhamdulillah. Ya pun maraq mudah-mudahan maraq tadi orang pengiringan semakin niki adalah Iye caret dewek pelungguh sami takut, iye caret dewek pelungguh sami engat iling terhadap mati. Leger leq bale dia mendengar tesiaraq dia meni sugul. Aku bade kalahin. Engke be bade pasti. Semasa hirup ya pasti. Laguq mun bade. Badengan ragu ida mana temat jabat nyawa. Aku bade kalahin unin. Mau takut din bani kembe-kembe. Semakin serminan, semakin pirangin, semakin kan rapat-rapat kan, kanak-kanak kodeq, kanak-kanak bajang. Dewek pelungguh sami saq toaq saq lingsir. Oh, alhamdulillah masih tekican umur. Walaupun jaq menirun kondisi keadaan awak agak sakit-sakit, laguq masih nyeleket umur, masih berharga tasbih, masih berharga solawat, masih berharga amal baik. Selama umur masih nyeleket dalam raga, dalam awak, masih berharga selapuq nike. Emaq nike kubur tet berselawat, hayu bait pahala. Ndeq naraq. Ite bezikir, ndeq naraq. Ite tetep bedoe, nenten araq napi-napi kembeq tetutup karingan. Yang pun dewek pelungguh sami saq mangkin masih tekican irup niki, alhamdulillah. Nyemun ndeq takut tan. Nyemun takut mun legeran enten. Lumbar ngojek, irup mati. Ndeq je irup mati, ndeq je mati irup petuh uleq. Nah, salah sopoq dari umat baginda Nabi niki kenyeken tegeroh ya tame juk dalam neraka. Fayunadi, "Ya Muhammadu," maka tiba-tiba datang panggilan. Nabi Adam alaihissalam mun serminan salah sopoq dari umat baginda Nabi niki kenyeken tegeroh nyeken tedindin ya tame dalam neraka. Nabi Adam alaihissalam mun empuh baginda Nabi dengan kalimat, "Ya Muhammad, wahai Muhammad," sallallahu alaihi wasallam. Intan Nabi Adam alaihissalam empuh beliau, fayaqulu, "Labbaika ya Abal Bashari." Labbaik, inggih, ya Abal Bashar, wahai bapak seluruh manusia. Nabi Muhammad saq tetempuh isiq Nabi Adam alaihissalam, langsung beliau nike dengan bahasa yang sangat lembut, "Labbaik, inggih tiang." Lamun kena aiwa, aiwa, au. Lamun kena naam, enggih. Lamun kena labbaik adalah inggih tiang. Tinggi bahasa beliau. Demen tempuh siq Nabi Adam, langsung beliau nyahut dengan, "Labbaik ya Abal Bashari." Inggih tiang, wahai bapak seluruh manusia. Fayaqulu, "Inna wahidan min ummatika yusaquna ilan nar." Yang pun bebase Nabi Adam, noh, salah sopoq leq umat kenyeken tegiring, kenyeken tejauq, kenyeken tedorong ya tame juk dalam neraka. Terus, demen wah tetaturin baginda Nabi siq Nabi Adam alaihissalam, fayajiduna khalfahun nabiyyu alaihissalamu. Kemudian baginda Nabi pun mun turut muriq dengan nike. Mun turut muriq dengan nike kaq kenyeken ya tejauq tame juk dalam neraka. Demen wah maraq menike hatta yudrikahu, sampai Nabi pun bedait kance dengan nike, sampai Nabi pun bedait kance malaikat saq Nabi saq jauq dengan nike ya tame juk dalam neraka. Nah, wa yaqulu, "Ya malaikatu Rabbi kufu." Yang pun wa yaqul, "Ya malaikatu Rabbi kufu." Yang pun bemanik baginda Nabi, "Wahai malaikat, betelah. Betelah, stop dulu, stop, stop, stop. Mbe lemaq jauq dengan tie, yaq tame juk neraka. Stop dulu. Oh, betelah dulu." Bejawab malaikat niki, jawaban Nabi, "Ya Muhammadu, alam taqra qaulahu ta'ala fi haqqina?" Wahai Muhammad, apakah pelungguh ndeq muah kenoq bace? Ndeq muah bace manik Deside Allah Ta'ala, tade ruen hak entak tekican sebagai malaikat. Kan araq dalam Al-Quran. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. لا يعصون الله ما أمرهم. Ndeqn bae yaq piwal, nenten bae yaq maksiat, nenten bae yaq ingkar. Malaikat-malaikat terhadap Deside Allah Taala, ma amarahum, napi pun tan teperintah, napi pun tan tetejap, napi pun tan temanikan. Wa yaf'aluna ma yu'marun, pastin yaq laksanean, pastin yaq gaweq napi pun tan teperintah siq Allah Taala. Ndeq muah bace meno ayat saq no laeq. Siq pelungguh maka stop-stop. Jauq ni nak ituq ni tame nerake ni, misal kan. Maaf lah menaraq aran manike kan. Kemudian napi, fayasma'una nidaan ati'u Muhammadan. Demen wah temanikan, demen wah temanikan malaikat nike saq stop jauq dengan juk dalam nerake baruq. Yang pun tiba-tiba datang panggilan. Panggilan niki bebase kene, "Ati'u Muhammadan, wahai malaikat, patiq turut Muhammad." Itu panggilan itu datang. Patiq turut Muhammad. Fayaqulu, "Rudduhu ilal mizan." Yang pun kalimat saq baruq, panggilan saq baruq, bebase kene, "Rudduhu ilal mizan," petulaken nani dengan saq tie ojok timbangan lai petulaken. Dedem tamaq juk dalam nerake langsung, petulaken malik ojok mizan, timbangan. Kene pelungguh sami kan demit wah tehisap terus tetimbang. Lamun tetimbang berat kiri keruan, berat kanan keruan. Hambe kayun berat kiri atau berat kanan? Sengaq saq kayun berat kanan, eleq dunie, eleq sidi pepet diri pengot kanan. Kembe manti tama pe diri, aku mau yang berat kanan. Saq kanan ashabul yamin, saq kiri ashabus shimal. Ashabul yamin, ma ashabul yamin, fi sidrin makhdud. Surah Al-Waqiah. Ashabul yamin, ashabus shimal. Di dalam surah Al-Qari'ah, Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Dengan saq berat timbangan kesalahan ketimbang amal keburukannya, 'ishatir radiyah, yan irup dalam ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye saq kenyeket tunas mangkin niki berusahe gamaq pelueq amal soleh kadin saq berat lemaq leq timbangan amal soleh. Ndeq naraq ye tao yaq romboq, nenten naraq ye tao pekurang, lamun tuah ninggal, lamun tuah mate. Angkaq selapuq dengan lamun leq kubur jaq nyesel purun. Ndaraq angen lomen gansing. Ndaraq angen lalo ngojek, ndaraq enggangan puruk nyesel. Deneman araq sopoq sepeleng yaq teproses menjadi ahli surga, ahli nerake, kenyeken dalam penantian selapuq, laguq wah keruan dengan. Wah silaq. Dendeq mejake betaunan nike leq kubur, ndeq bekelambi. Coba niki betaoq as jelo semalem. Langsung wah baq bukur idap irung ngapan, masya Allah. Dateng. Ya pun, setiap dengan saq ninggal nike selalu menyesal, nyesel, nyesel, nyesel. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Pakai fa. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Lamun kanti beratan saq, lamun kanti ringanan kebaikannya, berarti beratan saq kiri, fa ummuhu hawiyah, taoqtakan adalah hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah. Saran hamiyah nike adalah neraka yang sangat luar biasa panas. Yang pun, mumpung-mumpung saq tebeng siq Allah Taala, teicanin, teanugerahi, mangkin niki yaq tao, yaq romboq-romboq, romboq, ketimbang momot-momot. Berselawat ya selawat. Ketimbang ya jari-jari Nabi Sulaiman palsu, lawan-lawan manuk ngeraos, ni ngerti ya. Ni Nabi Sulaiman KW lu zaman mangkin. Arah. Sulaiman KW. Lamun Nabi Sulaiman lain dengan ia paham mesti bahasa manuk melawan ngeraos. Paham mesti bahasa sapi melawan ngeraos. Paham mesti bahasa seluruh hewan melawan ngeraos. Mangkin niki ndin ngerti masih tahu lawan ngeraos. Lantung-lantung polaken madiq. Lantung-lantung awis polak tengah bangket tak lauk tahu lawan ngeraos. Oneq segayam tu berubah bali. Eh, telawan ngeraos. Berembe bain tanam, ya Allah, pupaq meni-meni memgorok masih ni polak. Awis teduk. Iya, aran jaq Nabi Sulaiman palsu. Nabi Sulaiman KW. Gelas ni kan ngupi, berembe ente tadah celepus telawan ngeraos, mute sumpaq gelas ni kan. Eh, gelas kurang ajar. Berembe tan ndeq kurang ajar. Dia mana araq sekolah gelas jangke mangkin. Laguq manike lah, isi, wah, berembe aran idap rase selapuq mau lawan ngeraos. Supung-supung semasih ya berzikirlah. Supung semasih tasbihlah. Saq paling ye gatin selawat. Selawat niki berembe pun tam bace pasti teterima siq Allah Taala. Masalahnya biwih niki, ladan niki ye bocong di niniq nguit. Eh, anak momot, momot. Ye momot, ye bekunci. Apalagi sewengkah araq gigi samping ni. Budi, budi, la ilaha illallah. Ini, ini. Jelameran mah. Aw, preh. Mengadian pengumitan bae, misalkan, "Sallallahu ala Muhammad." Pokokan nguit pahala, pokokan nguit pasti teterima. Laguq masalahnya di dini nguit, ia bekeram di dalam. Eh, no pucung. Seagak cepeh tame dalem iwih. Mana-mana gamaq penguitan. Ye kena entang niki. Maulid hamaraq meniki jaq merenung, merenung wah. Wah kembe jaq irup ileq maulid sebelum wi. Makin niki napi jaq keromboq. Ndeq jaq tao yaq romboq sembahyang sunat, lueq-lueq. Mana-mana gamaq selawat, bega-begaan kembe. Kedungan saq selawat niki luar biasa. Fadilatnya luar biasa. Napi lagi pas tanggal berapa wi? Jelo Minggu, juluan. Ya, lindur. La ilaha illallah. Tiang nenten aku tidak pelindur nike samuk dengah batur seneng kias. Heeh. Dateng nyambang lindur niki yang sambang keluarga saq araq ileq Tengilis. Sehat apa tidak gitu kan? Wah sadar atau ndeq manike. Lamun ndeq ni sadar je lemaq, lemaq kira ambatur sebelian manike kan. Ya pun selawat nike gemakan di mukim-mukim, di santren, di majelis taklim, leq bale-bale, leq gedeng-gedeng, gemakan selawat kemben. Lemaq leq jelo kiamat sendin araq dengan tao bantu tulung, maraq manike ruen kenyakit, manike ruen keberat, maraq nike ruen kesulit keadaan. Syafaat Nabi doang mut harapan. Kaling saq bencana leq dunia niki anuq ringan, anuq becat, tan yaq tekican siq Allah Taala bantuan syafaat Nabi. Laguq niki selawatnya gemakan. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Nabi lem peler-peler meno kan. Allahumma salli, Allahumma. Enden batal lah kamu kesombong. Dia milik juluk terus berselawat. Enden batal pahala enti mas sombong di julun dengan. Allahumma salli alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi wasallam. Bacaan bae manike kan. Iya, no, angkat timan ya misalnya, hanya. Misalkan datang dengan, misalkan kepenang, bacaan selawat, Allahumma salli Allah sama autanan bulunan. Nah, beremben, serempenang, bacaan diri menutup balik, menikah. لا يعصون الله ما أمرهم Malaikat nike nenten bae maksiat, nenten bae kene ndeq. Lamun Allah Taala perintah, pasti laksanakan. Laguq sengaq saq Nabi bebaos, Nabi ngendike bebase kene betelah joloq, ie pun langsung panggilan dari Allah Taala, "Ati'u Muhammadan." Wahai para malaikat, kene sekeq due apa malaikat tejauq jelo nerake lemaq ie begerombolan. Memparan sekeq due, ie oros gerom loeq. Petulaken nani tijuk mizan, petulaken ojok timbangan. Tetu. Demen wah tulak juk timbangan, fayuzanu amaluhu, ie pun mulai tetimbang amalnya. Saq solah lengan kanan, saq buruk lengan kiri, tetimbang. Fatarjahu sayyi'atuhu ala hasanatihi. Tetu maraq sekadi penimbangan saq uiq, beratan saq kiri. Beratan saq kiri, kenyeke saq timbang. Wah, jelas kan? Kiri ashabus syimal adalah orang-orang yang syimal, ahli kiri. Ie pun dait pelungguh sami, dedeq nejo sime kiri. Nyon ashabul syimal jari. Lah, pengerek saq bebeng kepeng. Ya. Jok bije jari pun dendeq beradep masih ajahan bije jari. Ih, kamu ni kenana, kenongan kene kamu bae unin mani. Berembe tenan ndeq kene kamu. Enggak ngendengah dengan kamu, mumparan kamu nu ye solah. Aku juk kamu, apa kene kamu, mun kamu juk aku, juk kamu, unin malik kanak. Itu kan, makanya pas engko kodeq-kodeq ajarkan bahasa side. Ajarkan bahasa yang kadin ye unin. Ngoneq-ngoneq lemaq, manok-manok masih mun pekelur. Si ane-ane manok bekelur. Kembe, ye dong unin tetajahan. Sendeneman ye ton kene ye kewantar, ye lucu-lucu juluq. Ye lucu-lucu juluq. Antung-antung manok mun pekelur, kembe enggak-enggak unin tajahan. Aneh meong bekelur, unin. Lemaq lamun ton kene jaq mangan, unin. Dawek. Demen wah tetimbang. Berat kiri malik dengan niki. Masya Allah. Fayakhrujun nabiyyu alaihi salatu wassalam ruq'atan min kammihi, min kummihi. Yang pun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam niki araq sopoq kertas mun pesogol leq dalem kantong. Leq dalem kantong, leq dalem jubah Nabi mun pesogol sopoq kertas. Fiha shalatul lati shallaha alaihi fid dunya. Leq dalem kertas nike dengan saq baruq adalah selawat saq wan paos, saq wan bace leq dunie. Ie isin kertas nike. Demen wah maraq manike, fayadha'ahan nabiyyu ala hasanatihi fatathqulu, yang pun koloq kertas niki leq sebelah kanan. Wah maq niki tan pengot. Mun koloq siq baginda Nabi kertas nike, demen wah koloqn, ternyata bahwa langsungan tat, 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 muq pengot juk kanan. Solawatnya loh. Baginda Nabi, dewek pelungguh sami saq lueq dose salaq niki, ye, yaq teicanin syafaat. Laguq kembeq enten ndeq tuah girang tunas syafaat niki. Maraq atur dewek saq baruq, merenung mangkin niki. Baniat kemok-kemoken wah. Iya. Silaq. Baniat tedoq. Yang ngeraos sendiq, apalagi nyeket gedek. Dih, rusak bang tu. Din baniat sapaq-sapaq si dengan jabar mu nyakra men bareh. Tu. Liwat jolon. Iya betul. Ya men solawat, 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 solawat. Niki bukti bahwa napi dengan saq wah jelas yang tetamaq jok dalam nerake, baginda Nabi pun tolong. Baginda Nabi hadir menolong beliau. Tetimbang berat jok kiri. Selawat dalam kertas niki mun pesugul siq baginda Nabi, kemudian ie tekoloq langan sebelah kanan, mun beratan jok kanan. Yang pun, fayafrahu rajulu wa yaqul. Yang pun berembe tetian ndeq seneng. Ie ton seneng, ie ton cemoh sekali dengan mame nike, bi abi wa ummi man anta. Demi bapakku, demi ibuku, man anta, sai pelungguh niki? Beketuan. Sai pelungguh niki, semaraq meniki run ketao, maraq meniki run semudane, sila. Sai? Yang pun bejawab, fayaqulu ana Muhammadun, tiang niki adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri berucap, tiang niki Muhammad. Yang pun Nabi, fayuqabbilu dzalika rajulu qadaman Nabi alaihi salatu wassalam. Demi noh maraq menike entan tercerita bahwa saq dateng tulung niki adalah baginda Nabi. Langsung terus dengan mame niki begerebuk jok bawaq, entun jok bawaq, langsungan serok cokor baginda Nabi sallam isiq cemohon, isiq lega gati tadah ruan angen perasaan. Berembe entan tiang ndeq coba enggak-enggak niat harapan. Enggak-enggak tao tulung. Sedangkan leq dunie doang, ane enggak-enggak doang tao tanjaq kepeng, entuten masih maunin suling unin. Dengan lain ndeq naraq dengan tao bait kepeng. Ndeq naraq dengan gemes endah bait kepeng. Mun enggak-enggak mele bait kepeng. Bilang jelo 50.000, bilang jelo 50.000. Entuten doang disemel komenan. Bas. Nyoling bapak. Ndin bani ya kene kebai sabun entut tem. Ndin bani. Kembe. Wah tabawangan isiq bantuan sabar. Kaling sabar menike. Eleq jelo saq ndeq naraq tao bantu tulung kecuali baginda Nabi. Hadir baginda Nabi tulung. Langsung ngerebuk jok bawaq. Mun serok cokor baginda Nabi siq dengan mame baruq niki siq cemoh isiq syukur. Yang pun bebase, "Ya Rasulullah, ma tilka ruq'atu?" Wahai baginda Nabi, nunasan kertas napi jaq baruq niki? Napi kertas niki? Ndeq kuah ngengat, ndeq kuah bedait, ndeq kuah ngengoloq, maniki nunasan napi? Yang pun baginda Nabi bebase, bebaos beliau, "Hiya salatuka allati shallaita alayya fid dunya wa ana hafiztuha tilka." Maq niki. Jari selawat saq baruq, apa itu kertas saq baruq bagi Nabi adalah salatuka allati shallaita alayya fid dunya, adalah selawat saq girang bace kenyekem semase irup eleq Tengilis, Bangaq dan sekitarnya. Iye seno muq tiang peliharaan, tiang jagaan, iye tiang jagaan niki. Jadi setiap selawat niki langsung baginda Nabi sendiri yang pelihara. Tejagaan pire keluwean, makin lueq-lueq tak ngoloq. Dendeq 10, dendeq 100. Setiap ada kesempatan, koloq, koloq, koloq. Yang pun bebase dengan mame niki, fayaqul abdu, "Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah." Alangkah rugi gamaq saq entak saq ndeq kulu, entak saq ndeq putih mati karapan Deside Allah Taala. Andai tak iye doang yat puruk misalkan, Allah, Allah, ah, masya Allah, yang beratan badeq kertas niki. Pirah teisi dengan niki selawatan niki dia menanuk tame, tame, tame tejaga siq baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Habibana Muhammad, ya arusal khafiqaini, الفرقان، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. Enggak aneh tah keiring niki. Jari setelah maulid, coba dadar peririq-peririq kelampan irup. Dendeq maulid sekali setahun rugin. Roah sekali setahun endin kembe-kembe. Laguq maulid harus bilang waktu. Kenyeket saq bedagang maulid, dendeq berugung. Lamun berugung berarti ndeq maulid. Bedagang maulidun Nabi, tunjukkan berembe perintah Nabi maulid, unin teparan laguq ndaraq nasi kuning doang. Kenyeke saq bertani, maulidkan beliau. Alhamdulillah. Pelungguh sami sebagai selakian semame, maulidkan. Maulid berembe care dengan jari semame. Ikhlas, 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 dat memete, sugul bangket ikhlas, oleq-oleq leq bangket ikhlas, maulid unin teparan. Berarti lamun lumbar jok bangket ngerumun ngeremen, oleq-oleq mesaut tambah eleq duah jebak. Berarti nike bukan maulid, berarti pesaji em doang tinggang laguq ndin wah maulid Nabi. Pelungguh sami sebagai senine sebinian maulidkan Nabi. Manike napi tugas sebinian, andai tiaq meriap, andai tiaq mopoq, andai tiaq layani selakian semamet, maulidkan, dendeq ngelawan, ie aran maulid unin teparan. Saq roah jaq tetun sekali setahun, lamun maulid jaq dawek harus bilang waktu, mbe jaq juaq taot maulidkan Nabi di diri kita sendiri. Manike habis solat, maulidkan Nabi, demak Quran, bace, karena wirid Nabi saq memang luar biase, saq ndeq putus adalah baca Quran. Itu maulid Nabi, manike. Ie entan dengan maulid, laguq ndeq naraq nasi kuningen, dendeq bebase, "Mai nasi kuning tiot maulid baru ite ni." Ah, manike. Tunjukkan para remaja dengan syarakalan, dengan bacaan berzanji, bersolawat, kadi seiniq gamaq turun rahmat. Dari solawat lamun tebace nike dengan rahmat eleq langit nike ie entun, lamun entun jok bumi, entun jok awak, entun jok ate, ie penyebab niki mai idap gemah ripah loh jinawi tentem kerto raharjo.